Y mynyddoedd hyn oedd cartre traddodiadol y Cherokee. Ond erbyn 1839, roedd y genedl gyfa wedi gyrru o'i gwlad ei hunain I wneud lle ar gyfer y dyn gwyn. Glanhau ethnic dyn ni'n galw peth felly heddiw. Roedd yn un o'r penodau twyllaf yn hanes America, ac roedd y Cymro Evan Jones yn dyst i'r cyfan. Cenhadwr oedd Evan Jones a dreuliodd y rhan fwyaf o'i oes ymhlith y Cherokee, nes cael ei dderbyn yn y diwedd yn aelod llawn o'r genedl. Dwi am fynd ar drywydd y Cymro hynod hwn, ac yn y raglen hon byddai'n cyfarfod y Cherokeeaid heddiw mwyn dysgu mwy am hanes I cenedl nwytha, a byddai'n datgelu sut y bu cyfnod Evan Jones yn ei plith mor allweddol yn hanes y Cherokee. Erbyn heddiw, mae'r rhan fwyaf o'r Cherokee yn byw yma yn Oklahoma, ond bu farw miloedd o'i cyndata yn ystod y daith draw'r dwyrain, neu'r llwybr dagra fel mae'r Cherokee yn gyfeirio ato. Mae ganddyn nhw eu llywodraeth eu hunan, eu system gyfreithiol eu hunan, a'i dull unigryw o ysgrifennu eu hiaith eu hunan. O, sio? Sio. Tohidja? O, dyn ni'n Sigo? Jerry, dywa. John Gywys, John Ross. Os da? Mae Gywysgywi neu John Ross yn gweithio fel cyfieithydd hefo llywodraeth cenedl y Cherokee. Gadwst hydane? Dego weli, dego anelldi. Translating. Did I say that okay? Okay. So, Gato Goweli, what are you translating? Hina Microsoft, dego anelldi. Dyn ni'n sgynna undwli. Utlist Jude Stanant, they go to the next lot to do Microsoft. On OG, you Georgie, and George Annestil, and Jelly, the Annestil, and OG, Oscanota, done at home. Yma yn swyddfeydd modern y genedl, mae'n anodd dychmygu pa mor wahanol oedd hi'r Cherokeeaid pan gyrhaeddon nhw Oklahoma yn ôl y 1839. Neu Indian Territory, fel yr oedd yn cael ei hadnabod bryd hynny. Roedd y Cherokee newydd gwblhau taith 900 milltir drwy fisoedd y Gaea. Yr un peth a cherdded o Fangor I Berlin. Ac roedd y Cymro hwn, Evan Jones, wedi teithio hefo nhw bob cam. Roedd o wedi bod yn byw ymhlith y Cherokee ers 1821. Cenhadwr efo'r bydyddwyr oedd o, ac roedd ei barodrwydd I ddeistrioli iaith y Cherokee a wynebu anhawsterau'r llwybr dacre hefo nhw, wedi argyhoeddi nifer o'r brodorion I gefnu ar ei dyfodau traddodiadol a throi at Grist. Sefydlodd Evan Jones a'r bydyddwyr Cherokee yma. I henw nhw ar gyfer y lle yma pryd hynny oedd Gadw Hygadw, neu yn Saesneg Bread Town, gan fod bwyd yn cael ei rannu yma yn y dyddiau cynnar pan oedd y Cherokeeaid newydd gyrraedd ar ôl y llwybr dagra ac heb gael cyfle I hau cynyda. Roedd ei gyfaill Jesse Bushyhead wedi ymgartrefu yn yr un ardal hefyd. Roedd Bushyhead yn un o'r Cherokeeaid cyntaf I droi at y bydyddwyr, ac roedd Evan Jones a gyntaf wedi bod yn cydweithio ar gyfieithu'r Beibl I Cherokee. Ond roedd gan Evan Jones ddiddordeb mawr yn lles gwleidyddol y Cherokee yn ogystal â'i lles ysbrydol. Roedd wedi dod yn gyfeillion hefo uwch bennaeth y Cherokee, Gywysgywi neu John Ross, un o gyndata John Ross y cyfieithydd yr oeddwn I newydd gyfarfod ag o.
Mae amgueddfa cof am John Ross ger safle ei hen gartre mewn lle o'r enw Park Hill. Roedd Evan Jones wedi bod yn cydweithio'n agos â John Ross yn ystod y blynyddoedd cyn yr adleoliad. Ac roedd yn parhau gydweithio ag ar ôl yr genedl ymsefydlu yma yn y gorllewin. Roedd y Cymro yng nghanol bwrlwm gwleidyddol cenedl y Cherokeeaid ac yn ymwelydd cyson â Cartre Ross yma yn Park Hill. Ac roedd yna dipyn o fwrlwm gwleidyddol ar y pryd. Bod mwyafrif y genedl dan arweiniad John Ross wedi gwrthwynebu cael ei symud o'i cartrefi'n y Dwyrain, roedd yna leiafrif oedd wedi cefnogi'r syniad. Roedd y grŵp hwn, y Treaty Party fel roedden nhw'n cael eu hadnabod, wedi arwyddo cytundeb gyda Llywodraeth yr Unol Daleithiau yn groes i ddymuniadau'r mwyafrif, yn deud bod y Cherokee yn fodlon symud i'r gorllewin. Gan fod 4,000 o'r genedl wedi marw o ganlyniad ei hyn ar y llwybr dacra, roedd yna rai oedd yn teimlo mai arweinwyr y Treaty Party oedd yn gyfrifol am eu marwolaethau nhw, ac roedden nhw'n ysu am ddial yn unol â chyfreithiad traddodiadol y genedl. Ym mis Mehefin 1839, lladdwyd rhai o arweinwyr y Treaty Party. Elias Boudinot, Major Ridge a'i fab John. Claddwyd Elias Boudinot yn y fynwent hon, mewn bedd dienw. Dros ganrif yn ddiweddarach gosodwyd y gerrig hon yn ymyl i feddo. Mae'n pwysleisio rhinwydda Elias Boudinot a'i gyfraniad yn y cyfnod cyn yr adleoliad, fel cyfieithydd Biblaidd a golygydd cynsa papur newydd y genedl a Cherokee Phoenix. Ond pan laddwyd Elias Boudinot, roedd y rhan fwyaf o'i gyd Cherokeeaid yn meddwl amdano fo fel bradwr. Ac fod Evan Jones yn weinidog yr Efengyl, roedd ei weld yn derbyn fod brad y dynion hyn yn teilyngu'r gosb eithaf. They, the Treaty Party, had, by the commission of treason, rendered themselves liable to the penalties of outlawry. For the sake of humanity, it is to be hoped that the matter will stop here. Roedd Evan Jones yn cefnogi barn mwyafrif y genedl. Wedi'r cyfan, roedd yna o leia 4,000 ar 10 o Cherokeeaid ar ochr John Ross, a dim ond rhyw 2,000 o blaid y Treaty Party. Yn ystod y misoedd nesaf, aeth y mwyafrif hwnnw ati i ffurfio Llywodraeth Newydd. Roedd Evan Jones yng nghanol hyn oll yn gweithio fel ysgrifennydd i John Ross yn ystod y broses. Ac i chafbwynt y cyfa oedd derbyn cyfansoddiad newydd cenedl y Cherokee, yma ar gyriant Tahlequah ar y 6 o Fedi 1839. Etholwyd John Ross yn uwchbennaeth ar y Llywodraeth Newydd. Gwaharddwyd arweinwyr y Treaty Party rhag dal swyddi yn y Llywodraeth honno am 5 mlynedd. Ond roedd ganddyn nhw ffrindiau o hyd yn Washington, fel roedd Evan Jones ar fin darganfod. Roedd cefnogaeth Evan Jones i John Ross wedi creu llawer o elynion iddo fo, ac roedd gynnyn nhw glist yr awdurdodau yn Washington. Rhaid cofio nad oedd cenhedon Cristnogol yn cael gweithio hefo'r brodorion, heb sel bendith adran Rhyfel Llywodraeth yr Unol Daleithiau. Felly pan gyhoeddodd y gweinidog Rhyfel yn Washington orchymyn yn gwahardd Evan Jones o wlad y Cherokee, doedd gyda fo ddim dewis, bu'n rhaid iddo am adael. Pryn y byddo fo wedi meddwl wrth deithio i'r Dwyrain, a bydd y bron yn 2 flynedd cyn iddo gael dychwelyd unwaith eto at ei ffrindiau yng ngwlad y Cherokee.
Ym 1841 cafodd Evan Jones ddod nôl I fyw a gweithio ymhlith y Cherokeeaid. Roedd y broses o ail adeiladu'r genedl yn parhau. Dyma un o'r adeiladau cyntaf y godwyd gan y Cherokee yn y gorllewin, sef cartre ar gyfer uchel lys y genedl. Roedd gan y Cherokee I heddlu a'i system gyfreithiol ei hunain. Roedd wir angen y llysoedd barn hyn hefyd, gan fod drwg deimlad a thrais yn parhau yn bla ar fywyd y genedl. Lladdwyd dwsinau o Cherokeeaid yn ystod cyfnod cythryblus dechrau'r 1840au. Cafodd 44 I lladd mewn llai na blwyddyn pan oedd y trafferthion yn ei hanterth. Ym 1840, roedd cyfaill Evan Jones, Jesse Bushyhead, wedi cael ei benodi'n brif ynad y genedl, ac roedd angen I holl bwyll a ddoethyneb mwyn adfer parch i'r gyfraith. Asgwrn y gynnen yn wreiddiol oedd y rhwyg a achoswyd gen yr adleoliad a'r llwybr degra, ond daeth tensiynau o fath arall I ddiffinio'r anghydfod rhwng y ddwy garfan. The system of slavery is essentially evil in its nature. Our sincere desire is that it may be speedily brought to an end. Roedd cartre Cherokee yn y dwyrain gynt yng nghanol y taleithia lle roedd ceithwasiaeth yn gyfreithiol, ac roedd y taleithia agosa ag gartre newydd y Cherokee, sef Texas, Arkansas a Missouri, hefyd yn daleithia caeth. Intelligent and pious Cherokees look forward to the extinction of slavery. Bod y rhan fwyaf Cherokee yn erbyn y syniad o gaethwasiaeth, roedd rhai ohonyn nhw yn berchen ar gydwision ac wedi dod yn nhw hefo nhw ar y llwybr degra. Roedd y lleiafrif hwn yn derbyn cefnogaeth gan ei cymdogion gwyn yn y taleithia cyfagos, lle roedd gwrthwynebiad chwyrn I bobl fel Evan Jones oedd am ddiddymu ceithwasiaeth. Our regular meetings have been interrupted by the outrages of the bandits who have so long infested the nation. Yn wyneb y fath anawstera, mae'n rhyfeddol fod y Cherokeeaid wedi llwyddo gystal I ail godi'r genedl yn ei hôl. O 1841 ymlaen, dechreuon nhw agor ysgolion ar gyfer eu plant, wedi I hariannu gan ei llywodraeth. I find that education is much more highly appreciated than at any former period. Ond sicrhau cyflenwad digonol o athrawon oedd y broblem. We could immediately have half a dozen schools filled if there were teachers. Ac ar anogaeth Evan Jones, agorodd y bydyddwyr gwbl o ysgolion hefyd I helpu cyfarfod ar angen. Dechreuodd y Cherokeeaid arloesi ym maes addysg bellach hefyd. Y pileri hyn yw'r cwbl sy'n weddill o'r coleg y sefydlodd y genedl I hyfforddi I merched yn athrawesa. Hwn oedd y coleg cyntaf o'i fath I gael ei sefydlu i'r gorllewin o'r Mississippi, ac agorwyd coleg yr dynion hefyd tu'r un cyfnod. Roedd y genedl yn buddsoddi yn drwm yn nyfodol I pobl ifanc. Roedd gwaith cenhadol y bydyddwyr yn ffynnu hefyd, wrth I Evan Jones deithio cannoedd o filltiroedd bob blwyddyn mwyn pregethu i'r brodorion. I find the long rides through the burning sun of this climate to be extremely exhausting. But still, it is delightful work. Erbyn 1848, roedd dros 1,100 o Cherokeeaid wedi troi at y bydyddwyr.
roedd gennyn nhw 4 prif eglwys, 10 o eglwysi llai, a nifer o lefydd eraill lle roedd pregethu yn rheolaidd. Erbyn hyn, roedd y pregethwyr brodorol yn allweddol I dwf eglwysu'r bydyddwyr, a nifer ohonyn nhw wedi hyfforddi gan Evan Jones I hun. Ond roedd y Cymro'n credu petai modd iddo gyhoeddi papur yn iaith y Cherokee, gallai ledaenu'r neges Gristnogol hyd yn oed yn fwy effeithiol. Roedd Evan Jones yn ymwybodol o'r ffaith bod gan gymunedau Cymraeg America I gwasgu hunan erbyn hyn. Cyn bow hir roedd yn cynnwys y drych, y cyfaill o'r hen wlad, y cynhadwr Americanaidd, a'r seren orllewinol. Ond gobaith Evan Jones oedd perswadio I gyflogwyr a fwrdd cynhadol y bydyddwyr I gefnogi papur newydd yn yr iaith Cherokee. Ar ôl blynyddoedd o lobio ganddo, cytuno nhw o'r diwedd yn 1844. Yn ddian wedyn, roedd ganddo wasg bwrpasol yn ymyl I dŷ I hun, a dechreuodd gyhoeddi y Cherokee a Chinasudu, neu'r Cherokee Messenger, bob yn ail fis. Hwn, cylchgran Evan Jones, oedd y cyntaf yn yr iaith Cherokee I gael ei gyhoeddi yn ei cartre newydd yn y gorllewin. Mae yna gopïau'r Cherokee Messenger ym Mhrifysgol Western Carolina, ac ro'n ni'n awyddus I drafod un erthyglen benodol hefo'r darlithwyr Cherokee Tom Belt a Hartwell Francis. Seminar. Roedd y Cherokee Messenger yn cynnwys cyfieithiadau o'r Beibl ynghyd ag erthyglau gan Evan Jones a'i gydweithwyr. Ac yn un o'r rhain, roedd yna esboniad sut y daeth Cristnogaeth I blith y Cymru. Okay, ani wel I ti, jyda no se hwn, slam, ina hiu, yna du na dala, go higesa, ani gili sing. Okay, what that says is that the Welsh today are not too far away in distance from the English. The Anigilisi is the English. Anigilisi. Yeah. And that's distance meaning geographically distance? Yeah? Yeah. So it's talking that Wales is right next to England, Yeah, basically. right, Yeah. right. Okay. Yeah. Explain. Gyda'r ysgrif hon, roedd Evan Jones yn trio dangos nad oedd Cristnogaeth yn perthyn i'r dynion gwyn Saesneg I hiaith yn unig. Ac roedd neges wleidyddol yma hefyd. Roedd o'n esbonio wrth I gyfeillion Cherokee I fod o'n Gymro, yn aelod o genedl leiafrifol arall oedd wedi gormesu yn hanesyddol, ond cenedl oedd wedi goroesi. Well, let's see. Well, it's it. Yn anffodus, un dyn nath ddim goroesi I weld rhifyn cynta y Cherokee Messenger oedd un o gyfeillion mwyaf Evan Jones, sef y parchedig Jesse Bushyhead. Ym mis Gorffennaf 1844, anfonwyd y nodyn trist hwn at y seren orllewinol, cylchgran newydd y bydyddwyr ym Pennsylvania. Marwolaeth y brawd, Bushyhead. Taflwyd y llwyth Cherokeeaidd I alar mawr, ar ôl I hamddifadu o'i prif ynad, a'i harweinydd ysbrydol fel llwyth, ar ôl wythnos o gystydd. Pan fi farw Jesse Bushyhead, roedd yn golled ofnadwy Evan Jones, gan I fod yn gyfaill agos ac yn un o'i gydweithwyr mwyaf galluog. Yn debyg I Evan Jones, roedd ei ymroddiad crefyddol a'i weledigaeth wleidyddol yn cyd-blethu. Dyna o bosib pam roedd y ddau ddyn wedi cyd-dynnu cystal. Ond cyn hir bydde gan Evan Jones gynorthwydd galluog arall i'w helpu hefo ei waith cynhadol, fel anododd y seren orllewinol yn 1854. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf y mae Mr J.B. Jones, mab y cenhadwr hynaf, wedi bod o ddefnydd mawr. Nodir fod 69 wedi ei bydyddio. Magwyd John Buttrick Jones yma y mynyddoedd y dwyrain,
cyn i'r teulu ddilyn y Cherokee yw Cartre newydd yn Oklahoma. Dyn ni ddim yn gwybod os oedd yn medru Gymraeg fel ei dad, a roedd yn gwbl ricl yn yr iaith Cherokee, ac mae'n bosib i bod hi'n iaith gyntaf efo. Roedd Evan Jones wedi mabwysiadu 4 o Cherokee yn ddifad pan oedd John mond yn 2 oed. Felly roedd yr iaith Cherokee ymysg ieithoedd yr aelwyd yn ogystal â bod yn brif iaith y gymdogaeth. Ond roedd John yn rhugl i Saesneg hefyd, ac fe anfonwyd i Goleg Madison a Phrifysgol Rochester yn nwyren yr Unol Daleithiau cyn cael ei urddo'n weinidog hefo'r bydyddwyr a dychwelyd i wlad y Cherokee. Roedd John B. Jones wedi ei fagu felly i fod yn olynydd teilwng i'w dad. I fod yn dioddef gyda'r diciau, roedd John llawn mor egniol a'i dad Evan Jones. Byddai'n teithio filoedd o filltiroedd bob blwyddyn mwyn ymweld ag eglwysu'r genedl a bu'n helpu gyda'r gwaith o gyfieithu'r Beibl i Cherokee. Ond roedd yr ymrafael ynglŷn â cheithwasiaeth yn dal i hollti'r genedl. Mae 10% yn unig o'r Cherokeeaid oedd yn berchen ar geithwysion, dechreuon nhw ddod at ei gilydd mewn cymdeithasau cudd, y Blue Lodges i ddechrau ac un o'r Knights of the Golden Circle. I bwriad oedd dylanwadu ar lywodraeth y Cherokee a hyrwyddo achos ceithwasiaeth sut bynnag y medra nhw. Mewn ymateb felly, dechreuodd y Cherokeeaid oedd yn erbyn ceithwasiaeth ffurfio i cymdeithas gyfrinachol ei hunain, Cymdeithas y Gytowa. Mae trefnu ei hunain yn erbyn y caeth feistri oedd bwriad gwreiddio Cymdeithas y Gytowa, cyn hir daeth yn ganolbwynt ar gyfer diwylliant traddodiadol y genedl yn gyffredinol. Gytowa oedd cartre cyntaf cenedl y Cherokee yn ôl traddodiad, ac roedden nhw am ailafal yn hen werthoedd y cyfnod hwnnw. Ond y peth rhyfedd am hyn yw'r ffaith bod Evan Jones a'i fab John, gweinidogion Cristnogol, yn fodlon cymryd rhan yng ngweithgareddau Cymdeithas y Gytowa, ac yn ôl rhai, meddyn nhw ymysg trefnwyr y gymdeithas. Cenedlaetholwr Cherokee oedd Evan Jones, ac erbyn hyn roedd o'n fod yn cyfadawdu rhai o ddaliadau Cristnogol mwyn cynnal a chefnogi i gyd genedlaetholwyr Cherokee. Roedd wedi newid cryn dipyn ers I ddyddiau cynnar pan wrthwynebau pob agwedd ar ddiwylliant traddodiadol y Cherokee, o'r gema stickball i'r dawnsfeydd seremoniol. Wrth ddysgu iaith y Cherokee dros y blynyddoedd, roedd wedi dod I feddwl mwy a mwy fel Cherokee ei hun. Ond wrth i'r helynt ynglŷn â cheithwasiaeth ddwysau, roedd Evan Jones a'r Cherokee yn wynebu argyfwng fydd yn ail yn unig i'r llwybr degra. Roedd yr Unol Daleithiau a chenedl y Cherokee yn ei canol ar y fi'n cael ei rhwygo gan Rhyfel Cartre America. Mae cenedl y Cherokee wastad wedi ymfalchio yn ei traddodiad milwrol fel pobl. Ers dyddiau cynnar yr Unol Daleithiau hyd heddiw, maen nhw wedi bod yn gefnogol i'r fyddin Americanaidd. Ond yn ystod Rhyfel Cartre 1861 I 1865, pan oedd yr Unol Daleithiau wedi rhannu a'r gogledd yn ymladd yn erbyn y de, roedd cenedl y Cherokee wedi rhannu hefyd, a chanoedd ar gannoedd o Cherokeeaid yn ymladd ar y ddwy ochr yn erbyn ei gilydd. Yn 1860, roedd Abraham Lincoln wedi ei ethol yn arlywydd yr Unol Daleithiau. Roedd nifer o taleithiau caeth yn y de yn ofni wedyn
y bydd y Llywodraeth Newydd Lincoln yn mynd ati i ddiddymu ceithwasiaeth. Felly penderfynon nhw dorri ffwr o'r United States of America a ffurfio'r Confederate States of America. Roedd dwy'r taleithiau Confederate newydd ma yn ffinio ardiroedd y Cherokee. Roedd y Confederates yn awyddus i gael y brodorion i gyd i ddalcan eu cefnogaeth iddyn nhw, ond roedd yr uwch bennaeth John Ross yn fwy pleidiol i lywodraeth yr Unol Daleithiau. Roedd na leiafrif o Cherokeeaid oedd yn bleidiol yr Confederates. I harweinydd oedd Stand Watie, brawd i'r diweddar Elias Boudinot a hein Elin i Ross. Ar ddechrau'r rhyfel, ceisiodd John Ross aros yn niwtral mwyn cadw'r ddisgwyl yn wastad hefo carfan Watie. Ond yn y cyfamser, roedd Watie wedi cael ffurfio catrawd o Cherokeeaid yn enw'r Confederates. Gan fod Lincoln wedi tynnu filwyr yn ôl o'r gorllewin mwyn ymddiffyn y dwyrain, roedd sefyllfa Ross yn amhosib. Bu'n rhaid iddo gynghreirio efo'r Confederates, neu bydd y Watie wedi defnyddio ei filwyr i gipio pŵer. Ond fel rhan o'i gytundeb hefo'r Confederates, fe gafodd John Ross yr hawl i godi catrawd arall o filwyr Cherokee, a'r rheini yn dirngar iddo ynta. Pan ddaeth lluoedd yr undeb i mewn i Indian Territory yn 1862, penderfynodd milwyr Ross newid ochr ac ymuno â rhengoedd y gogledd, ac aeth Ross hefo nhw yn ôl i Kansas. Roedd yn rhydd o'r diwedd o ddylanwad y Confederacy. Ond roedd Watie yn gallu gyhoeddi ei hun yn bennaeth yn ei absenoldeb a gallai gefnogwyr o ddial ar unrhyw un oedd yn gefnogol i John Ross. Roedd hi'n anhrefn llwyr yng ngwlad y Cherokee. Dyma un o'r ychydig dau sydd wedi goroesi'r cyfnod yng ngwlad y Cherokee. Roedd John Ross yn byw mewn tŷ mawr digon tebyg, rhyw filltir o fan hyn, ond mi losgwyd hwnnw a llawer o dau a ffermydd cefnogwyr Ross gan ddynion Stand Watie. Oherwydd y periglon hyn, roedd miloedd o Cherokeeaid terngar wedi gorfod ffoi i Kansas. Ac erbyn Tachwedd 1862, roedd rhaid i Evan Jones a'i deulu i dilyn nhw. Llosgwyd y Baptist Mission yn syth ar oedden nhw fynd gan ddynion Watie. Roedd yr hyfal wedi rhwygo cenedl y Cherokee fel yr oedd wedi rhwygo'r Unol Daleithiau. Ond tra roedd yr hyfal yn ei anterth rhwng byddinoedd y gogledd a'r de, doedd y Cherokeeaid teyrngar ddim wedi anghofio beth oedd y rheswm dros yr ymladd. Ac ym mis Chwefror 1863, mi wnaeth Llywodraeth John Ross ddeddfu i ddiddymu ceithwasiaeth. Doedd Ross ei hun ddim yn y cyfarfod tyngedfennol. Roedd o yma'n Washington yn lobio Llywodraeth Lincoln am gymorth ar gyfer ei bobl, a daeth Evan Jones yma i'w helpu. Rhaid rhyfeddu at egni Evan Jones oedd bellach yn ei 70au a'i barodrwydd i deithio nôl ymlaen i Washington i blidio achos y Cherokee. Ar ddechrau'r haf 1863, roedd Evan Jones ar daith unwaith eto. Y tro hwn teithiodd dros 1000 o filltiroedd i weld ei ferch yn Kansas, ac yna mynd 250 o filltiroedd tua'r de mwyn gweld ei gyfeillion yng ngwlad y Cherokee. Dyma ran o'r hein Ferrix yn Fort Gibson. Ym mis Gorffennaf 1863, daeth Evan Jones yma. Roedd yn gyfle i weld ei fab John eto, a oedd yn gaplan gydag un o'r catroda brodorol. A thra bod Evan Jones yma, penderfynodd ynta fynd yn gaplan dros dro, gan wasanaethu gyda rhai o'i hen gyfeillion Cherokee a oedd bellach yn filwyr. Roedd byddin y gogledd erbyn hynny wedi adfeddiannu'r rhan fwyaf o wlad y Cherokee,
a milwyr Watty wedi cilio tua'r de. Ond roedd y Confederates ar fin taro nôl, ac roedd byddin y gogledd yn barod amdano nhw pan ymunodd Evan Jones a'i rhengoedd. Daeth y ddwy fyddin ben a'i gilydd mewn lle o'r enw Honey Springs. Ysgrifennodd Evan Jones a John Ross I ddisgrifio'r frwydr. We marched all night and came in front of the enemy about 7 a.m. The fight began a little before 10. Stand Watty's regiment fought desperately for a while and then ran. We ran them 4 miles. They formed several times for a fight, but we quickly broke their lines every time. Mi nath milwyr y de I safio'r ola yma, a dath lluodd y gogledd y fyny o'r cyfeiriad yna. A dyma nhw'n torri llinell y gelyn fyma, a'r deheuwyr yn cilio yn ôl I gyfeiriad I gwrsythfa. Roedd yn fuddugoliaeth fawr, 3,000 ohonyn nhw wedi curo 5,000 o'r gelyn, ac mi oedd yn drobwynt yn hanes o'r rhyfel yma yn hiriogaeth y brodorion. Roedd Evan Jones yn 75 oed pan ddath o yma I frwydr Honey Springs. Mae bosib iawn mai fodd y caplan hynna erioed yn hanes byddin yr Unol Daleithiau. Roedd llawer o ffoaduriaid Cherokeaidd wedi dilyn byddin y gogledd I lawr o Kansas yn y gobaith o adfeddiannu tiroedd. Ond bod byddin y Confederates wedi thrychu bellach, roedd y rebels yn dal I grwydro o wlad mewn grwpio bychain gan ymosod ar y Cherokeaidd teyrngar. The country was so infested with small guerrilla bands that men could not work in the fields without the danger of being shot by some of them prowling in ambush. Oherwydd yr holl beryglon hyn, doedd dim dewis gan y Cherokee am ffoi o'i tiroedd unwaith eto. Y tro hwn, aeth llawer ohonyn nhw I gyfeiriad Fort Gibson. Dyma bopdi gwreiddio Fort Gibson. Fyma roedden nhw'n tylun o toes ac yna'n pobi bara ar gyfer y 3,000 o filwyr oedd yn byw yma erbyn ha 1863. Ond erbyn yr ha hwnnw, roedd Fort Gibson hefyd yn lloches ar gyfer 6,000 o ffoaduriaid Cherokee. They are reduced to a state of deplorable destitution, of both food and clothing. And death, by means of war and pestilence, has made frightful ravages among the families of the nation. Arhosodd John B. Jones efo'r ffoaduriaid yn Fort Gibson tan ddiwedd y rhyfel, gan weini ar y cleifion a chynnal oedfawon crefyddol. Yn ei plith roedd ceithwysion oedd newydd I ryddhau, a bu John yn dysgu iddyn nhw ddarllen. Yn y cyfamser, roedd Evan Jones wedi mynd yn ôl I Washington at John Ross, I nod oedd sicrhau cymorth yr ffoaduriaid Cherokee. Cafwyd cyfarfod o'r diwedd hefo Lincoln ym mis Chwefror 1864. He received us very kindly and promised to give it his careful attention. Cafwyd peth cymorth wedyn gan y Llywodraeth, a bu Ross ac Evan Jones yn apelio hefyd ar eglwysu a phobl gyffredin yn Philadelphia Cefrog Newydd, I gyfrannu bwyd, dillad neu arian. Ond gweithio'r modd, doedd hynny ddim yn ddigon. Ar ddiwedd y Rhyfel Cartre, roedd pobl yn y taleithio gogleddol yn dathlu, ond nid felly yng ngwlad y Cherokee. Roedd adeiladau di-ri wedi'i llosgi, ac roedd y drefn lywodraethol a chymdeithasol wedi'i chwalu. Ond y peth gweitha oedd y collidion dynol.
Yn ôl cyfrifiad y neithpwyd a ddiwedd y rhyfel, roedd cymaint â 7,000 o Cherokeeaid. Treian o holl boblogaeth y genedl wedi marw. Ar faes y gad, neu oherwydd newyn y salwch yn wersylloedd y ffowduriaid. Roedd yn drychineb a oedd yn ail yn unig i'r llwybr degra. Ar ddiwedd y Rhyfel Cartre, roedd rhaid i genedl y Cherokee gefnu ar flynyddoedd o drais a cheisio llunio heddwch parhaol. Since the war, the ploughshare of desolation has passed through the tribe. There is not a family that is not ruined and broken by the devastation of war. Am yr ail waith o fewn cenhedlaeth, roedd y Cherokee wedi diodd y collidion ofnadwy ac yn gorfod ail-godi'r genedl yn ei hôl. Dyma siambr cyngor y Cherokee, senedd llywodraeth y genedl. Yn ôl y mis Hydref 1865, mi nath y cyngor gyfarfod am y tro cynta ers i'r Rhyfel Cartre ddod i ben. Mi baswyd nifer o fesurau pwysig yn y cyfarfod hwnnw. Yn gynta, mi nath nhw gadarnhau ffydd yn yr uwchbennaeth etholedig John Ross. Yn ail, penderfynwyd y dylai dirpwiaeth fynd i Washington i sicrhau parhad annibyniaeth y genedl. Ac yn olaf, penderfynwyd rhoi dinasyddiaeth Cherokee i'r Cymro Evan Jones a'i fab John. When the Cherokees were poor and covered with darkness, light with regard to the other world was brought to us by Evan Jones, and at a later date by his son John B. Jones. Be it enacted by the National Council that Evan Jones and his son John B. Jones be admitted to citizenship in this nation. Mae'n debyg mai dim ar unig dro i dad y mab nad oedd wedi prodi i mewn o'r genedl gael ei derbyn yn y fath fodd. Mae'n dangos cymaint yr oedd cyfraniad y ddau yn cael ei werthfawrogi. Erbyn 1866, roedd cyfnod hir Evan Jones fel un o brif gynghorwyr llywodraeth John Ross yn dirwyn i ben. Roedd bellach yn 78 oed a phan ddewiswyd y ddirpwiaeth i fynd i Washington i ddadlau dros barhad annibyniaeth y Cherokeeaid, am y tro cyntaf anfonwyd John B. Jones yn hytrach na'i dad. Bod dirpwiaeth arall yn y brifddinas yn cynrychioli lleiafrif stand Watty, llwyddodd Ross a'i ddirpwiaeth ynta i gael yr Unol Daleithiau i dderbyn mae nhw yn unig oedd â hawl i gynrychioli'r Cherokee. Bu'n rhaid iddyn nhw gyfaddawdi rhywfaint, enghraifft caniatáu i reilffyrdd gael ei hadeiladu ar draws i tir. Ond roedd y cytundeb newydd yn ail gadarnhau hawl y Cherokee dros i tiroedd yn y gorllewin. 5 niwrnod yn unig ar ôl arwyddor cytundeb yma yn Washington, bu farw John Ross yn y gwesty lle oedd bod yn aros yn ystod y trafodaethau. Roedd wedi bod yn gweithio yn ddiflin o hyd y diwedd dros i genedl mwyn sicrhau parhad. Rhaid bod hyn yn ergyd i Evan Jones, oedd wedi bod yn cydweithio mor agos y John Ross ers dros 10 mlynedd ar hugain. Ath Evan a John B. Jones ati i ail-sefydlu cynhadaeth y bydyddwyr, yn Fort Gibson i ddechrau ac yna ar gyrion Talecwa. Ond John ebyn hyn oedd yn arwain pethau, ac Evan Jones ni gynorthwyo. Roedd yn parhau i helpu gyda'r gwaith o gyfieithu'r Beibl i Cherokee a'i gyhoeddi, ond roedd o wedi mynd yn rhy fisgrell bellach i fynd o gwmpas yr eglwysi gwasgaredig i bregethu, fel yr oedd wedi wneud ers cymaint o flynyddoedd. Nasgi hi a ca. Ti'n gyda di sgeis di a dole hwsgi i siaia. Faint o ddylanwad Evan Jones felly, sydd wedi parhau ar y Cherokee hyd heddiw. Ost, nid ga Jehovah. Diolch i Evan a John a'i cydweithwyr,
Y bydyddwyr yw'r enwad mwyaf poblogaidd o hyd ymhlith y Cherokee. Fel Evan Jones gynt, mae'r parchedig bob parish yn parhau gyfieithu'r Beibl a chyhoeddi am yna, ei fod ynta hefyd wedi hen basio oed yr addewid. I te go wele gan o gysdi, a telegi, music gysdi. Wet go wele, gan gyda music. Ac mae'r ymyna hyn yn dal yn boblogaidd hyd heddiw. Mae Dennis Sixkiller yn recordio cymeriadau fel Ellis Equici ar gyfer ei sioe radio wisnosol, Chalagu Cyniga neu Lleisia Cherokee. Then like say hello, no? I just going to go on. Yn union fel y manteisiodd Evan Jones ar y cyfrwng print mwyn hyrwyddo buddiannau'r Cherokee ers talwm, mae Cherokee ar heddiw yn dal i gofleidio'r cyfryngau diweddara. Dim y ddehongliad cyfoes o weddi draddodiadol y Cherokee cyn mynd i'r dŵr. Ga yw lang, I hanen y goga, usa nu lion, I hasala döga, dod gwate, dy gystafod I do lang. Mae hen arferion eraill yn cael eu trosglwyddo hefyd, ac wrth i'r bobl ifanc ma ddysgu sut I wneud basgedi traddodiadol, mae'n y gyfle I drafod pethau mwy cyfoes yn ogystal. There's no cereal, matey. Cereal, eh? Unad, di goose, unad, di goose, no le. Ac maen nhw'n dysgu sut I baratoi bwydydd fel bara yn y ffordd draddodiadol hefyd. Isa. Sule, Isa? Selu? How do you say wheat flour? Selu Isa. Selu Isa. Selu corn. Cornbread, for cornbread, yeah. Mae'n bwysig fod pobl yn dod yn fwy ymwybodol o'r diwylliant brodorol, tu fewn, a thu hwnt I genedl y Cherokee. Ond mae yna beriglon ynglyn â hynny. Draw yn y dwyrain, mae yna un ardal fynyddig fechan lle llwyddodd y Cherokee I osgoi cael ei symud i'r gorllewin. Yma mae diwylliant y brodorion, neu fersiwn ohono o leia, o ddiddordeb mawr I dwristiaid gwyn heddiw. Mae'n ironic o gofio sut mae'r dyn gwyn yn y gorffennol wedi dynistrio'r diwylliant hwnnw bron yn llwyr. Ond mae arian ymwelwyr yn helpu diwylliant y Cherokee mewn ffyrdd annisgwyl. Mae'r twf diweddar mewn addysg drwy gyfrwng yr iaith Cherokee wedi cael ei ariannu gan bres o'r casinos sydd wedi eu codi ar dir y genedl. Be fydde Evan Jones wedi meddwl am hynny tybed? Ond does dim dwywaith y bydde Evan Jones wedi ymfalchio'n y ffaith bod y Cherokee wedi goroesi. A bob blwyddyn mae Llywodraeth y Genedl yn cynnal diwrnod wado neu ddiolchgarwch. Mae'n ffordd i'r Llywodraeth ddiolch i'r staff am ei gwasanaeth yn ystod y flwyddyn, a mae hefyd yn rhyw fath o wado neu ddiolch I bod nhw yma o hyd fel pobl.
Gweitha trafferthion y gorffennol, mae'r Cherokeeaid yma o hyd. Ac o siarad hefo John Ross, ro'n i'n falch o ddeall bod Cherokeeaid heddiw yn dal I gofio Evan Jones. Sgynna'n Evan Jones dwi doi jalak styd na gans sawla ski just dwi doi sgynna just the gersa dwi dosta ani jalak na to just the gersa sgynna Evan Jones al sa donhask dwi losa doi uni love de ha ni jalak al sa donhask jalaki ha al sa donhask. And that's why he was a beloved man in the Cherokee Nation. Nath Evan Jones ddim ymddeol yn derfynol ar weinidogaeth tan 1870 ac ath I fyw hefo'i ferch ger y ffin hefo Kansas. Ond roedd yn dal I ymweld yn rheolaidd a'i fab John yn Talacwa, ac yn ystod un o'r ymweliadau hyn yn 1872 ath o'n sal, a bu farw ychydig o ddyddiau yn ddiweddarach. Roedd yn 84 oed ac fe'i gladdwyd yma ym mynwent y dre. Roedd Evan Jones wedi bod yn byw ac yn gweithio gyda'r Cherokee ers dros hanner canrif. Diolch iddo fo a'i gydweithwyr, roedd eglwys y bydyddwyr yn ei plith wedi mynd o nerth I nerth. Roedd wedi bod yn gefnogwr brwd I addysg drwy gyfrwng yr iaith frodorol. Roedd o'n mhlith arloeswyr y wasg Cherokee, ac roedd o wedi ymroi yn egniol I wleidyddiaeth I wlad fabwysiedig fel cenedlaetholwr Cherokee. He would rather speak Cherokee than English, and that's why Cherokees really loved Evan Jones.